Уӕ изӕр хорз, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Абон ӕз фӕуазӕг дӕн Знауыры поселокмӕ диссаджы бинонтӕм. Диссаг сӕ уымӕн рахуыдтон ӕмӕ хъомыл кӕнынц 11 сывӕллоны. Нырыккон сылгоймӕгтӕй уыйас бинонтӕ скӕнынмӕ стӕм бахӕсдзӕн йӕ ныфс. Ацы бинонтӕ мӕм сывзӕрын кодтой стыр цымыдис, ӕмӕ сӕм мӕ исӕн къордимӕ фӕуазӕг дӕн. Цомут ӕмӕ сӕм сымах дӕр мемӕ фӕуазӕг ут. Уӕ хорз нарт телекӕсджытӕ! Абон ӕз дӕн Знауыры поселочы. Уазӕгуаты дӕн Къӕбулты Шотайы стыр бинонтӕм. Уӕ изӕр хорз! Кӕбӕхъуыд, арфӕгонд ут. Куыд хӕдзары хистӕр, афтӕ ма мын дӕ бинонты базонгӕ кӕн. Ай у мӕ бинойнаг Нона, мӕ чызджытӕ Анна, Сара, Тинико, Сусана, Мария, Заринка, ми та мӕ сыхаг Заретӕ, Михаил. Адон та сты Внуктӕ Матфей мӕ Тимофей. Куыд хӕдзары хистӕр, афтӕ дӕуӕн цы у стыр бирӕ бинонты хистӕр. Уый дӕуӕн уарзондзинад у, бӕрндзинад у, сӕрбӕрзонддзинад у. Цы дын у дӕуӕн? Дӕхи куыд хатыс уыцы стыр бинонты хсӕн, уый мӕнмӕ гӕсгӕ стыр бӕрндзинад у, афтӕ нӕу? Хезӕр нӕ хъӕуы, мӕнӕн стыр ӕхсызгон зинад дӕр у, мӕ, конечно, уарзон зинад дӕр у, мидӕг что нын хуыцау ӕйас сывӕллӕттӕ кӕй радта ӕмӕ нын ис стыр хъӕзныгдзинад уый мидӕг, что мӕнӕ ӕйас семья. Уый мӕ сразы дӕн, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Хуыцау кӕй уарзы, уымӕн ӕххуыс кӕны, мӕн арфӕ дӕр кӕны, уый бӕлвырдӕй зонын. Ӕмӕ куы баиу стут дӕ бинойнагимӕ, уӕд ыл хъуыды кодта тайыс бинонтӕ уын кӕй уыдзӕнис, ууыл. Сӕрӕй нӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ сты нӕ плӕнттӕ фӕивдысты. Ну, на куыд базонгӕ стут, уый ма нын радзурут. Куыд базонгӕ стӕм, уый стыр история. Эср ма школамӕ сыдтӕн, Афтӕ базонгӕ стӕм бирӕ, фегъӕлмӕ мӕм касти скъола фӕдӕн. Мӕ ащыдтӕн йӕ фӕстӕ хайуеди 90 годы. Мӕ эрен 90 годы смах зонут тынг уӕззау уыди сӕрд гуырдзиагмӕ ирӕтты хсӕн. Ӕз гуырдзиаг дӕн. Мӕ тынг схӕццӕй мӕ тынг против уыдысты нӕуи бирӕ чидӕртӕ, сӕмӕй ироны фӕстӕ седайн, фӕлӕ кӕрӕдзи уарзтам. Мӕ ӕсе фӕндаг равзӕрстон, мӕ иу минут дӕр нӕ фӕсмон кӕнын. Нӕуи бирӕ хатт ахъуыды кӕнын, сусӕгӕй асидтӕн. Бинонтӕ нӕ базыдтой? Нӕ, сусӕгӕй асидтӕн, мӕ бирӕ хатт ахъуыды кӕнын, сӕмӕн ахӕм къахсӕф фӕдтӕмӕ наменспланимӕ сӕрдмӕ фӕсмон кӕнинаг мын фӕуыдаид, фӕлӕ иу бон дӕр нӕ фӕсмон кӕнын, уый тыххӕй мӕ сӕрдӕмбал мын дзӕбӕхи Хуыцауы фӕрцы бузныг Хуыцауӕн сывӕллӕттӕ мын радта Хуыцау бирӕ сывӕллӕттӕ. Вообще дӕр никуы хъуыды кодтон. Мӕнӕн мӕ планы уыди дыууӕ сывӕллон. Зайнын дӕр нисӕй тыххӕй мын нӕ уыджени, фӕлӕ конечно тынг зын у бирӕ сывӕллӕттӕ дарын. Сӕ хъомыл кӕнын, фӕлӕ Хуыцау нын тынг ххуыс кодта. Мӕ бинонтӕй та уын чи ххуыс кодта? Дӕр афтӕ ӕмбарын. Ме фсинимӕ сӕрдыстам. Ӕндӕр рӕстӕджытӕ уыд нырыккон дунейы мидӕг алы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис ныййарджытӕн. Фӕлӕ нӕ уыди, ницы уавӕртӕ нӕ уыди. Фсинимӕ сӕрдыстам, ме фсинимӕ 15 азты, уый дӕр нын нал уыди, уый нын стыр ххуыс уыди. Стӕй кӕм нӕ дыууӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ схъомыл кодтам иу дӕр иумӕ. Ӕцӕгӕн стӕй куыд хистӕр кодтой, афтӕ кӕстӕртӕм дӕр кӕй зӕгъын Стӕй хъӕуы, стӕй уже чызджытӕ рахъомыл сты, мӕ сывӕллӕттӕ гечъилтӕ Тинӕ хъомыл сты. Тынг мын ххуыс кодта, тынг. Уый сывӕллӕттӕм касти, ӕз тӕттийӕ куыстон, фос дӕр бирӕ дардтам, сахарадӕттӕ стыр зӕххытӕ нӕм уыди. Тынг зын уыди, эрен ӕнцондӕр у сывӕллоны. Эрен бирӕ ӕнцондӕр. Хицауад дӕр, хъусдары хуыздӕр. Нӕвӕдзӕм азты тынг зын уыдис. Уымӕн ӕмӕ хӕццӕ уыд, фӕлӕ эрен хицауад дӕр уӕддӕр кӕстӕртӕн ххуыс кӕны материалон ӕгъдауӕй дӕр ма. Уымӕ гӕсгӕ. Мӕн хистӕр мӕ кӕстӕр ӕхсӕн цас ис азтӕ? Хистӕр ма кӕстӕр, мӕ хистӕр лӕппуйыл сабе 33 лет, кӕд нӕ, кӕд ме нӕ ферох и. Мӕ кӕстӕрыл та 12. 21 лет. Се хсӕн ис. Се хсӕн, О. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг дӕр стыр бинонты хсӕн схъомыл дӕн, мӕ мӕхицӕй зонын. Ӕцӕг сымахӕн дӕр ахӕм уавӕры хъомылгонд цыдаиккой, ӕмӕ алчидӕр куыстыл хӕдзарӕн пайда хӕссы. Эрен хуы, эрен алчидӕр куыст кусыны хъом чи у, почти алчидӕр кусы. Мӕнӕ Сусаннӕ скъола асфальт кӕны, иннӕ та иуылдӕр кусгӕ кӕнынц, алкӕмӕн дӕр и куыст Хуыцауы фӕрцы. Кусынц ма мын хос кӕнынц. Мӕнӕн конечно, сӕумӕ гыццылтӕ уыдысты, уӕд мӕ зындӕр уыди, тыхсгӕ дӕр кодтам, фӕлӕ эрен уже фенчондӕр. Мӕ хӕдзары архайды мидӕг та? Хӕдзары архайды мидӕг дӕр ис алкӕмӕн дӕр йӕхи куыст. Чызджытӕ хос кӕнӕ, тынг хос кӕны. Адон мын куы нӕ хос кӕниккой, ӕз иунӕгӕй. О, мӕн дӕр цымыдис кӕны, куыд хъуамӕ ӕххӕсса туалон куыстытыл иунӕгӕй сылгоймагӕн зын у. Стӕй сӕхӕдӕг дӕр ӕддӕйы куыст дӕр кӕнут, афтӕ нӕу кӕн? Ой, куыст кусгӕ кӕнын, фӕлӕ сӕумӕ гыццыл уыдысты, уӕд мӕ никуы куыстон. Мӕ кӕстӕр лӕппуйыл дыууӕ азы хӕсты ӕз куыстмӕ куы ахызтӕн, уӕд мӕ никуы куыстон. Тыххӕй ма ме нӕуӕди усы раздӕр. Кӕцӕй хъуамӕ стыр бинонтӕ дын куы хъуамӕ бакусай рӕзт. Адӕймагӕн кӕстӕртӕ куы фӕзына, уӕд йӕ цардыл уый бандава, афтӕ нӕ? Мӕ сымахӕн уый куыд бандӕвта уӕ цардыл? Цы фӕивта уӕ царды мидӕг? Кӕрӕдзи кӕй уарзтат, уый ӕмбарын. Ӕцӕгӕн ахӕм уарзондзинад уын куы нӕ уыдаид, уӕд уыйас кӕстӕртӕ дӕр нӕ рауадаид. Нӕ рауадаид. Уый тыххӕй ма Эрин, например, ӕз иунӕгӕй нӕ бафӕрӕзтаин айас сывӕллӕтты хъомыл кӕнын, куы нӕ мын хос кодтаид. Мӕ мын хос кодта. Мӕ ӕнцон мӕн уӕди. Кӕрӕдзи куы нӕ уарзтаиккам, уӕд айонг дӕр не рбасыдаиккам. Зын у. Уый тыххӕй ма кӕм тыхстыстӕм, уым иумӕ тыхстыстӕм, кӕм шин кодтам, иумӕ шин кодтам. Самый главный у ӕви? Самый главный. Растун. Кӕрӕдзи ма кӕрӕдзин куы барӕцын бирӕ бантысдзӕни царды мидӕг, уый афтӕ у. Тынг адджын бинонтӕ сты, тынг. Ерын мын афтӕ ма расӕд, фӕлӕ иууылдӕр, иуӕй дӕр цавтӕ нӕ зӕгъджи лӕг мӕнӕ адӕймаг чызгӕй, лӕппуйӕ, иу ӕвзӕрдзинад сӕ исчи зӕгъа, кӕнӕ ӕвзӕр зӕгъай, кӕнӕ В общем, сызгъӕрин бинонтӕ, чызджытӕ дӕр, лӕппутӕ дӕр. Мӕ раст зӕгъын у, на йӕ сывӕллӕттӕ йын график дӕр сын почти тадонын куы нӕ ххуыс кодтаиккой, уӕлдайдӕр мӕнӕ ӕз хистӕр чызгӕй Джантина. В общем, сывӕллӕттӕ дӕр фылдӕр уый хъомыл сты, мӕнӕн ноджы йӕ хойы сывӕллӕттӕн дӕр ӕххуыс кӕны. В общем, Тина молодец. Мӕ зӕрдӕ дӕр ӕрбауынгӕг, уый ахӕм дзӕбӕх чызг у. Иуылдӕр хорз. Даже лӕппутӕ дӕр. Мӕнӕ иу момент хъуамӕ зӕгъон, кӕд уыдис, Хай сын афтӕ журын байдайсут, уӕ мады сӕстытӕм кӕсут, уӕ мад сӕ зӕгъӕуыл фӕстӕмӕ ныхас куыннӕ фехъусут. Мӕ иу хатт Васикӕн цыдӕр бахӕс кодта, нона, точно хъуыды кӕнын. Мийӕ нӕ сарӕзта уже сывӕллон уыди, мӕ ацыди вахтанайог. Мӕ хай фӕрсы, Васик дын нӕ сарӕзта, хъуыдыйӕ кӕныс, нона, цыдӕр ахӕм уыди. Нӕ, дам, нӕ, дам, горӕтмӕ дам хъуамӕ ацӕуон. Шотайӕн фӕзырдта, мӕнӕ фӕндагӕй хӕусуран йӕ цуры лӕудтӕн, мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхти. Мӕ абон дӕр тынг дис кӕнызын, куыдӕм бакоммӕ касти, уӕлдай ныхас сӕм нӕ хъӕуы. Ахӕм хорз бинонтӕ сты. Сыхӕгтӕн дӕр, мӕнӕ сӕм гыццыл истӕй тыххӕй баулӕф. Фӕстӕ нӕ фӕлӕуджысты сывӕллонӕй, ну, иуылдӕр тынг хорз бинонтӕ, тынг. Дай Бог мӕ мӕ уд алкӕмӕн дӕр зӕгъы, алкӕй семья дӕр уӕд афтӕ мӕ дзӕбӕх. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Ин дӕр хъуамӕ хорзӕй дарддӕр сӕ ӕрмӕст нӕ сыхынӕн нӕ, нӕхъӕн районы дӕр иу адӕймаг дӕр цӕвзӕр нӕ зӕгъджени мӕм ма афтӕ кӕсы, не зонын. Тынг дзӕбӕх бинонтӕ сты, адджын бинонтӕ. Ныййарджытӕ адӕймаг ӕвзӕр никуы зӕгъдзӕнис, фӕлӕ цавӕрдӕр миниуджытӕ вӕййы, кӕдон адӕймаг фӕхицӕн кӕны йӕ ныййарджыты. Сымах дзы цы фӕхицӕн кӕниккат уӕ фыдӕй дӕр ӕмӕ уӕ мадӕй дӕр? Суди фӕхицӕн кӕнистӕм иу тынгдӕр. Отчан уж уый фӕхицӕн кӕнистӕм ма уордзондзинад. Уордзондзинад мохырдӕм вообще офта одимокай тынг хоты бойдау. Мӕн офта уордзондзинад нӕ. Десырдӕм. Кӕмдӕр уыдта, иу бон доже кӕмдӕр бошедимӕ си мӕ офтӕ тынг доже мохолтыл дӕр офтӕ иу бонӕй куы нӕ фенӕ уже не ракод уже рымысыс нӕ мӕ хъуымӕ охъӕбыс кӕнӕ хъуымӕ бошӕуй офтӕ ма ноджы ма офтӕ тынг офтӕ оузалын ноджы ма офтӕ бошин кӕнын. Уымӕлы хуызы дӕр ӕвдисынц, кӕй кӕй йӕ хъӕуыс, кӕй дӕ уарзы. Иуыл стырдӕр бынаты йын кӕй дӕфтӕ нӕу. Здоровтӕ зӕгъджын уарзондзинад сӕгӕй дӕр, уважение дӕр, мохырдӕм дӕр, кӕрӕдзирдӕм дӕр. Мӕнӕн мӕ фарсмӕ тынг балӕууыдысты мӕ мад мӕ мӕ фыд, афтӕ мӕ хотӕ дӕр, ме фсымӕртӕ дӕр иууылдӕр. Мӕ Тынг зын дзурӕн у, конечно, Заринкӕ нырын бынтон ӕвзонгӕй баззади йӕ сӕрдӕмбал хӕсты, мӕнӕ Украинӕйы фӕзиан ис. Дуазужевичал Тынг Рассар йӕ мадмӕ тынг ӕвӕлхъус ӕрбалӕууыдысты, абоны онг ын йӕ гыццылты хъомыл кӕнынц, ӕххуыс ын кӕнынц тынг. Йӕхӕдӕг уӕлӕ Балтайы скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кусы, фӕлӕ сӕмӕ йӕ зӕрдӕйӕн ӕнцон ӕмӕ йын нуалгъуызы дӕр йӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыдысты. Мӕ мад мӕ фыд тынг ныфсыста адӕймагӕн, тынг мӕ ноджыдӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд мӕ уӕ хъӕбултӕ хурӕй фсӕсгуыд дӕр. Мӕнӕ сӕ лӕппутӕ дӕр, Васик мӕ Стасик дӕр, ну тынг дзӕбӕх лӕппутӕ. Мӕ сын сымӕ даже сӕ бинонты дӕр мӕнӕ ӕвзаргӕ скодтой сӕхи сӕ нофтӕджӕх бинонтӕ сын и дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Ну, мӕ сыкъомӕ хорзӕй дарддӕр ницы зӕгъджы лӕг. Мӕ бон дӕр сыстын байдайы вообще мофтӕджӕх бинонтӕ. Бинонтӕн стыр нысаниуӕг йӕфтӕ рӕстӕджы дӕр куы балӕууыд. Тынг даже зӕгъын мӕнӕ сыхӕгтӕй дӕр, лично мӕнӕ мӕхицӕн дӕр, сӕмӕ фӕнды дӕр сӕм баулӕф. Гыццылӕй, стырӕй дӕлӕлхъус балӕудзысты. Тынг адджын бинонтӕ сты мӕ Заринкайӕ бузурын нӕ фӕлӕ бӕсты. Так что алцыдӕр джӕх уыджени Заринка. Сӕ ӕрбахизгӕ дӕр хӕдзары уавӕрыл зыны. Адӕймаг куы рбахизы хӕдзармӕ, уӕд кӕнӕ афтӕ хибзар хӕцын, афтӕ куыддӕр фӕтыхсы, кӕннод та дӕ куыддӕр райхӕлдзынӕ. Мӕз куы рбахызтӕн, афтӕ куыддӕр мӕн уыдис тынг ӕнцон, тынг ӕнцон фӕхатыдтӕн. Цӕвиттон, мӕнӕ мӕхиуӕттӕм ӕрбацыдтӕн афтӕ. Мӕ куыд зонын, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ аивадырдӕм дӕр тынг сты. Зардырдӕм. Мӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр иуылдӕр зардырдӕм сты. Усе талант сӕм ис, слава богу. Фӕлӕ заргӕ Анушка кӕны училище ахуыр кӕны. В основном уый зары. Сусана дӕр зары. Это музыкальный школайы ахуыр кӕны, Асиасвӕфт кӕны. Уый дӕр бирӕ мидӕг райста хайад, первый место та бацахста Цхинвалы. Ӕвӕццӕгӕн уыцы хахел нӕ сауджын, куыд, куыд кӕсын, афтӕ. Уӕдӕ кӕдӕм? Нӕ зонын. Сейчас чи зоны, йӕхи йеддӕмӕ. Уыцы хахел ма станушка ссыд. Ныр иуыл иумӕ куы сӕмбырд вӕййын байдайут уӕ бинонтӕ, иуылдӕр сӕмбырд стут, хъӕбултӕ, хъӕбулы хъӕбултӕ, уӕд куыд уӕ рӕстӕг куыд фервитын байдайут? Иумӕ. Ӕртӕмбыл вӕййын байдауӕм, кӕрӕдзимӕ фӕжурын байдауӕм, сӕмӕ ӕртӕмбылӕм, аныхас кӕнӕм. Тынг арӕх, тынг арӕх тымбыл кӕнӕм. Общение ауазӕм, наставленитӕ раттӕм. Мӕсӕн амонын байдауӕм, куыд хъӕуы, цӕмӕй кӕмӕндӕр ӕвзӕр дӕнцӕг ма раттӕм. Фӕлӕ алы хатт дӕр с уважением иу иннӕмӕн, цӕмӕй кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууӕм. Мах сын уый тыххӕй стӕм, цӕмӕй сын алы хатт дӕр амонӕм, что мӕнӕ скъоламӕ дӕр кусӕм байдауын, сывӕллӕттӕ дӕр сын зӕгъын байдауӕн. Цӕмӕй ахӕм цыдӕр ма саразат, кӕсы кӕмдӕр мах дӕр фӕхудинаг кӕнат. Ерын уым гӕнӕнимӕ сывӕллӕттӕ кӕмдӕр хъазуймӕ, хынджылӕг дӕр кӕнуймӕ, сӕдӕр зӕрзинад дӕр саразуй, фӕлӕ сымах уыдоны ма фӕзмынут, зӕгъын. Уый дӕр дыккаг дӕр уый что ахӕм цыдӕртӕ кӕвӕн байдауы мӕ куы фенын байдал сывӕллӕттӕ цӕххимӕ дӕр дис фӕкӕсын байдал, мӕнӕ дам ахӕм ныхас загъта. Мӕ сымах журын байдал, уе кӕд загъта, уӕд сымах уыдонмӕ ма хъусут. Уе загъта, фӕлӕ ды та йын дӕ уагӕй фенын кӕн хорззинад. Цӕмӕй йӕ феносто, афтӕ хъӕуы сӕрыл. О, раст у. Чи зоны, уый дӕр куыдӕй райсамӕ. Ныртӕккӕ нӕ уый дӕр уӕззау рӕстӕг у. Кӕстӕртӕн тынг уӕззау у. Уымӕн ӕмӕ алыгъуызон ицелис, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ уырыссагау соблазн тынг стыр у. Цы телевизорӕй, цы массон информацион фӕрӕзтӕ, цы интернетӕй, цы алырдыгӕй дӕр сӕ исуцӕйд, уӕз мӕ фӕсивӕд хъахъхъӕнинаг стыр тӕккӕ тынг. Куыд бинонтӕ, афтӕ цал аз цӕрут иумӕ? Махӕн мӕнӕйрен ащас 35 лет хаст кӕны. О, ома юбилейон дата у, куы афтӕ куы сисӕмӕт. Афтӕ Уӕ бинонты цардӕй афтӕ цы фӕхицӕн кӕниккат, ирддӕр дзы цы рымысиккат, уый гӕнӕн нӕй, мӕ мацы баззайы зӕрдӕйы иуыл ирддӕр цау куыд бинонтӕ афтӕ. Иу истори аразурджан, Ерен бирӕ сывӕллӕттӕ уыди, мӕ мӕнӕ Сара кӕсы, уымӕн дӕ сурӕ чи бады, Сара хай райгуырди рынчынӕй. Мӕ мӕнӕ хай баззади мӕ сӕрды мидӕг никуы нӕ рох кӕны. Ахӕм рынчынӕй райгуырди, ро иу мӕй зыдӕй уже мӕлгӕ кодта. Дохтыртӕ йӕ къух систой, все, уже мӕлы сывӕллон. Цхинвалӕй мӕ рарвыстой, мӕ кодтон Тбилисмӕ. Конечно, шотӕй ма иумӕ иу минут дӕр никуы мӕ ныууагъта. Профессор мӕ ныккодта мӕнӕн, загъта, афтӕ ашы сывӕллонӕн тынг бирӕ цыдӕртӕ сывӕрдта, ма ашы сывӕллон, дам, или оставай дӕлӕмӕ, дам, къахыл не слӕуджени, коляскӕй, дам, баззайджени, или та зондӕй хӕст нӕуджени. Райдыдтам лечение, кувын, мӕ иу аз кусы хӕсти сӕрӕл. Усе дохтуртӕ тыххӕй, кӕсы дохтуртӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Мӕ афтӕ нын баххуыс кодтой, сӕра иу азы дӕ къахыл слӕууыди. Мӕ йӕ ку акодтон, мӕ йӕ ку бауагътон, уӕд хуыйыл дӕр дис кодтой. Хай баззади мӕнӕн самиеттӕ. Уый уый тынг уӕззау уыдаид дӕ сывӕллон инвалид уайы. Мӕ иу мӕнис ноджы хави хуысауай ро айас сывӕллӕттимӕ иу дӕр мӕнысты нанис. Ӕви у сами стыр арфӕзинад. Иуылдӕр мӕнысты нанис мӕ дзӕбӕх. О, уымӕн стыр нысаниуӕг и. Уӕ бинонты хсӕн ахӕм традици кӕцы никуы фехалут, алы хатт дӕр ӕй ӕххӕст кӕнут? Вӕнбойдау Рождество кожен вӕнбойдау ну бирӕ праздник. Новый год. Жатватаны вӕнбойдау, махахӕм праздниктӕ аразын байдау. Гуырӕнбонтӕ, ой, гуырӕнбонтӕ сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ мӕнӕ аннӕй дӕр фӕнды бафӕрсын, Хуыцау нын ахӕм хъӕлӕс радта, ӕмӕ ахуыр кӕныс музыкалон ахуыргӕнӕндоны, ӕмӕ заргӕ та кӕныс оркестры, афтӕ нӕу? Дзорун райдӕдтон фонджозӕй. Вообще гыццылӕй дӕр дзорӕдтӕн. Мам афтӕ уже дам иуазӕй фӕстӕмӕ дӕр уже исдӕртӕ зудтай, ма дам зорун дӕр дам райдӕдтай. Ма фонджозӕй фӕстӕмӕ фӕччоход сценӕмӕ рахызтӕн нӕхимӕ фонджозжидӕй. Ма ма фыццаг дзорӕг уыди раз ладошка, два ладошка. Я пока что не звезда. Стӕй музыкалон скъолай ахуыр кодтон, фӕчахуырджы кодтон авдазӕй, авдаз. Стӕй мӕ фӕндыдис афтӕ нӕ зӕгъджам ма мӕнӕ мын афтӕ уыди мӕ стӕр бон ахӕм бон уыди, мӕ хъуыды ӕрцыди, ӕри музыкальный училищемӕ поступать кӕнын, афтӕ мын нӕ уыди. Мӕнӕн афтӕ уыди, мӕ музыкальный скъоламӕ ссӕуын, мӕ сосчысыдтӕн Ивӕддӕр уже хъуыды кодтой, что мӕнӕ урдӕм босауджынӕн урдӕм бафӕнды, что ну ой у мӕ профессия. Мӕ музыкальный училищемӕ бастан, охорчы кӕнын ирын, третий курсы дӕн. Мӕ государственный оркестры айзӕлды кусын. Фылдӕр цы зарджытӕ фӕкӕныс? Фылдӕр афтӕ советский гуымсӕджытӕ фӕкӕнын, афтӕ, например, Вечная любовь, Пугачевой зарджытӕ, ахӕм уарзондзинады в основном. Цардмӕ уарзондзинад. О. дын президент дӕр цавӕрдӕр инструмент балӕвар кодта, уый дӕр зонын. Ма нӕ разуру. Уӕдӕ. Уый тохӕм хабар уыди ма день семьи уыди. Мӕнӕ президент Алан Эдуардович йӕхимӕ фӕзырдта. Ма уый размӕ... Нӕхъӕн бинонтӕм фӕзырдта? Нӕхъӕн бинонтӕм фӕзырдта. Ма уый размӕ до этого дуоз размӕ уыди Знауыр Уӕлӕзорӕттӕн, ма стӕй горӕтмӕ дӕр ма фӕзырдтой площаджы зорӕттӕн День независимости. Ма мын уым афтӕ загъта, истӕлдам куы фӕтыхсӕдтон, ма ма рбахотмӕ дам, дын баххуыс кӕнджыстӕм. Ма ус ныхас нӕ ферохи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Усы бон нӕм стӕй куы фӕзырдтой, День семьи куы уыди. Уырдӕм нӕм куы фӕзырдтой, уӕд уый фӕстӕ момент сдзырдтон, ма йӕм базыдтӕн, зӕгъын, хъуыдыйӕ кӕнын тӕфтӕмӕнтӕ загътат. Ма домӕй куыннӕ хъуыды кӕнын, сразу кӕмӕдӕр фӕзырдта, рухсмӕ дам ныффыс, ма домӕй, ма ныффыстам. Ма ныхасы хӕст кодтам. Ма шалдар бон росыдис, ӕз вообще ӕз вообще хъуыды кодтон, зӕн хъауджин лӕууын, зӕн шхома мын ӕй ӕрхӕст, уый зӕрдӕ шалдар бон иу максимум шыппор бон росыди, афтӕ мӕм журынч кӕдӕм дом дом нӕй бухӕссам. Ма зохамзан шы кӕд кӕдӕй уыди. Афтӕ фотчок фӕтыхстӕн. Вообще айдодис шубкун фаранта. Масте нӕй. Нырыккон сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр кӕс-ма, афтӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта ӕмӕ цыдӕр тӕрсынц бинонтӕ кӕнын. Куыддӕр афтӕ бинонтӕн ахӕм аргъ нал кӕнынц ӕви куыддӕр къуылымпы кӕнынц. Цы уынаффӕ сын раттиккат сымах, куыд бирӕ бинонджын хистӕртӕ афтӕ? Ерын куыд зӕгъин, зоныс ӕй, Обязательно хъӕуы чынджызхауӕн ус ракурын. Обязательно. Сӕрдӕн самый главный у сӕрды мидӕг хауи. Родын дӕ сӕрдӕн цыдӕр смысл уа, ома дын уа сывӕллон. Дӕхи бинойнагмӕ дын сывӕллон. Самый главный хауи у сӕрды мидӕг. Тыхсыс, эрен ма дам афтӕ бирӕтӕй фехъусӕн, эрен дам сӕрд тынг зын у. Сӕрд йӕхӕдӕг равдисджын и. Дӕде ус ракур, чынджы Стӕй сӕрд йӕхӕдӕг равдисджени. Сывӕллон куыд хъомыл кӕнай ӕмӕ куыд сӕрай. Конечно, мах дӕр тынг зынтӕй зын уавӕры уыдыстӕм, бирӕ хатт тыхст уыдыстӕм, фӕлӕ бузныг Хуыцауӕн, алцӕй тыххӕй уыдинӕм. Фӕлӕ ерынши уымӕт кӕд уыди? Ерынши евӕд кӕм уыди? Кӕм уыди? Инал удобствотӕ дӕр есть. Махӕн вообще удобствотӕ нӕ уыди, уазал доны. Дӕр къухӕхст. О, мастӕй уыппӕт пысултӕ кӕм хъуамӕ басур кӕнай, цӕмӕй сӕ стӕй ивӕнтӕ цӕмӕ хъӕуы. Мӕ уый материалон ӕгъдауӕй дӕр тынг уӕззау стыр бинонтӕ. Материалон ӕгъдауӕй та сыл куыд ӕххӕссыдыстут? Финансово. Афтӕ зӕгъон, мӕнӕ хӕссыдыстӕм, мӕнӕ алцы дӕр уыди, алыхатт дӕр нӕ уыди. Тынг бирӕ сух уыдыстӕм, тынг бирӕ. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ирын ростдӕр сты ӕмӕ сӕхи сӕхӕдӕг дӕр бирӕ сух уыдысты. Мӕ мах дӕр дардтам кӕрӕдзи пысултӕ, мӕ мӕ цалынмӕ ӕрхӕццӕ цыд, мӕ йын скодтаст. Кӕрӕдзи пысултӕ схъомыл сты. Мӕн дӕр нын ӕххуыс кодтой, помощь нын-иу. Смартӕ-иу оргонтӕ ӕртымбыл кодтой, мӕнӕн-иу рарвыстой. Ну, хъуаг нӕ нӕ уагътой нисӕмӕй. Фӕлӕ кӕрӕдзи псултӕ мидӕг схъомыл сты. Абон та уже стыртӕ сты ӕмӕ уже вибор сӕхӕдӕг аразын чи Сӕхӕдӕг сӕхи дарынц. Махӕн дӕр ххуыс кӕнын. Черын адон куы нӕ ххуыс кӕной, уӕд мах Эрин сӕ фылдӕр хъӕуы. Гыццылӕй уыйас сӕ нӕ хъуыди. Ма уый афтӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Домӕнтӕ рӕзынц адӕймагимӕ. Гыццылы-гыццылдӕр сты, стыры та стырдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гыццылтӕ куыд сты, уӕд афтӕ зӕгъын. Сӕ бирӕ сӕ хъӕуы зӕгъынмӕ. Оказывается, сӕ фылдӕр хъӕуы. Кӕддӕм сыстыр уыдысты. Нона, кӕс-ма, ӕз афтӕ хъуыды кӕнынмӕ, фылдӕр цард сылгоймагыл баст у, афтӕ нӕу? Фылдӕр царды сылгоймаг хъазы роль нӕлгоймагӕй фылдӕр. Цӕмӕй бинонты хъармдзинад уа, цӕмӕй бинонты хсӕн. Мӕхӕдӕг зӕгъ, схуынӕжу. Конечно, сылгоймагӕн хӕдзары бирӕ куыст ис. О. Ӕхсӕв дӕр мӕ, бон дӕр, сывӕллӕттӕм особенно мӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ чуткай нӕ сописивод кӕнджынӕ, фӕлӕ куы кӕсы адӕймаг нӕ, уӕд сӕгдӕр ӕз бирӕ хатт ахъуыды кӕнын байдайын. Ӕз афтӕ нӕ сарӕзтаин, мӕ фарсмӕ сылгоймаг куы нӕ уыдаид, мӕ удыхъӕд хемӕ. Атмосферӕ хӕзары уый хуыздӕр зоны. Мӕ хъӕуы сараз уый хуыздӕр зоны. Мӕ иу ныхас куы загъта, уӕд-иу ӕз зыдтон, что йӕ хъӕуы уарзын. Мӕ иуӕй... Мӕ мам тынг хъуыста. Нӕ дӕй. Нӕ радзур-бадзурӕй, нӕ? Нӕ радзур-бадзурӕй, уӕй сарӕзтой тыххӕй мӕ куывдтон, что сӕгдӕр мӕнӕ куы рбахизай мӕ рӕсугъддзийнадӕн дӕр, снайд дӕр, куы уже лӕги зӕрдӕ нин чундӕр вӕйпайда. Стӕй шыдӕр сарӕзтай мӕ ноджы шыдӕр бафтыдтай, уый дӕр уже лӕгӕн ӕхсызгон вӕнпайда. Мӕ цъусгай, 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 цъусгай афтӕ мӕ дӕр арсӕг къултӕй дӕр дыс афтид. Афтид уыдысты мӕ уый хуысывылтыл мӕ кӕрӕдзи хуысывылтыл мӕнӕ ашы уровеньмӕ мӕнӕ ӕрбашыдысты. Нымӕ бирӕ стӕртӕ хъӕуы, фӕлӕ Шордофтӕ мӕ афтӕ кине афтӕ дӕр ды коддӕр ды нӕ фог кӕны, фӕлӕ узды хуысонсто мӕ бынтон эйдӕ уавӕры мидӕг дӕр не стӕм. Самый главный зонутай шарды мидӕг кӕрӕдзи мбарын, кӕрӕдзимӕ хъусын. Ӕви мӕхи эдӕй зонин, мӕхи сӕрдӕй ро кӕрӕдзимӕ куы нӕ хъуыстаиккам, уӕд айонг не рбасыдаиккам, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Хъӕуимӕ фӕндыд бафӕрсын, 35 азы иумӕ цӕрут, ӕмӕ куыд рахастат уыцы хъармдзинад ӕмӕ уыцы фарндзинад, уый асаста, уый тынг зын у, уый алкӕмӕн йӕ къухы не фты. Куы уважок кӕной дӕ бинойнагы, уӕд радини волше дӕр саразна. Шӕмӕ ма фӕхъыг кӕнай. Мӕн то нӕ фӕндыди, шӕмӕ йӕ фӕхъыг кодтаин тыхӕмӕ. Ӕвзӕр корыстойт уӕдӕй уыдтон, фӕлӕ уыдтон что хорз орозы. Ме орозы куыд йӕхи тыххӕй, афтӕ бинонты тыххӕй дӕр афтӕ нӕ. Афтӕ нӕлгоймаг дӕр куы мбарид иу. Йӕ сылгоймагӕн афтӕ аргъ кӕнид алчидӕр. Ӕви федтой, что сӕгдӕр. Царды нӕмӕн хъуыддаг у хатыр дӕ ныхасӕй дыууӕ адӕймаг кӕрӕдзи ссарой, дӕхи адӕймаджы ссарой. Сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ тынг бирӕ, фӕлӕ хъуамӕ ссарой дӕхи адӕймаджы. Дӕхи хуызӕн хъуамӕ уа. Ӕмхуызон фӕкаст цардмӕ, сӕ ахаст, сӕ хъуыддаг ӕмхуызон. Уымӕн стыр нысаниуӕг и. Человека по сердцу. О, цӕмӕйдӕриддӕр ды дӕхи нгӕс уа. Мӕ дын йемӕ уӕд цымыдис цӕрын. Афтӕ нӕ уыди, ро, ӕви хъуамӕ загътаин, афтӕ нӕ уыди, ро, мӕнӕ алцы дӕр нӕ пъят уыди. Нӕ уыди афтӕ дӕр. Бирӕ хатт-иу кӕрӕдзимӕ дӕр фӕхъыг стӕм, фӕлӕ самый главный уыди зонутӕй. Махӕн нӕ сывӕллӕттӕ никуы федтой, кӕрӕдзимӕ смӕсты стӕм мӕ кӕрӕдзимӕ исты загъта. Уыдон уый нӕ зыдтой нӕ сывӕллӕттӕ. Уый тынг хорз у. Мӕ афтӕ-иу загътой, искуы там куы стӕй исты куы загътон, например, мӕ сӕрды примерӕй, уый та дам кӕд уыди, мӕ махӕм цыдӕр дам искуы уыди, афтӕ-иу фӕдис сты. Мерин мӕ лӕппутӕ дӕр афтӕ, сӕ бинонтимӕ. Бузныг Хуыцауӕн, шы пример радтам, уый Хуыцауы фӕрсы сывӕллӕттӕ. Мӕ ӕмбисонд афтӕ адӕймаг дам цы байтауид, ам ркӕрдын байда, уымӕн нӕ сырӕзгӕ нӕй. Стыр бинонтӕ куы вӕййынц адӕймагӕн, депрессия дӕр къаддӕр вӕййы, стӕй ӕнцонӕй дӕр адӕймаг скъуыддзаг кӕны йӕ хъуыддӕгтӕ царды мидӕг. Мӕнӕ проблемон фарстатӕ куы уыдон дӕр бинонтӕм гом куы вӕййынц, адӕймаг ӕнцондӕр аскъуыддзаг кӕны, афтӕ нӕу? Мӕнӕн уиназын кӕны мӕнӕн мӕ лӕппутӕ сты, мӕ чынджытӕ сты, чызг мӕ кӕстӕртӕ сты, мӕ уый нӕ нысан кӕны, нӕй мӕхи фӕнды уый хъом аразун. Ӕз бирӕ хатт мӕ чынджӕй дӕр бафӕрсын. Ай мӕ фӕндыди зӕгъын. Бирӕ хатт бафӕрсын. Ай мӕ фӕндыди зӕгъын, ай хуйсо хӕмӕфсинтӕ, кӕд уымӕн сӕ чынджытӕм сты тынг грубо, неуважение охӕмтӕ дӕр ис охӕмтӕ, кӕдон 50% та куыддӕр. Фӕлӕ момо момо сӕ тынг мӕ софтӕ хӕссы йӕ чинджытӕ. Тоже и мӕ бон у зӕгъын, что сӕ мохӕй фылдӕр внимание йӕ чинджытӕм кӕны. Уый тыххӕй ма Сымах мӕхиуӕттӕ стут, нӕ мӕм фӕхъыг стут. Ӕз афтӕ сын зӕгъин, зӕгъин, нӕ ды дам иу уыдоны раст кӕныс, конечно, уыдон ӕрбацыдысты. Шарен ма мам рабошедесте. Ма смах фазеленджин канджан удоне тосраст канджан. Ревновать канам байданджи. Вахарон епсин автоиста. Епсин дарон автоидис. Наведи авта. Наведи. Ито строги веди. Строги веди епсин. Епсин веди тенкусагус. Строгиус. Ყომა ქოსტაის Фала, слава Богу. Может, автаменку наведаит, вад ვადენ დარხოზონ ვედაით, ფალა მა სყომილ ქუტდა. ეს სვალო 16 ლეტა ის ამრბოშეტდა. ვეხსამ ბირა ის ოსტე. ვოსემ ლეტ ხისტარმა, ვოსემ ლეტ. მა ავთამა სყომილ ქუტდა. ვა ბინუნთამ კასმა მაზარდა რუხსკან უტ პაცარდა ნეძუნუმანამა ახამსტარ ყორმზინალვა ცავალ კამაიდარ. ვინე მოიველდა რომ ის. მა პროექტო მათახონძისტი. ყველა მანგაი. მა მაზარდა ზაღ დორტარ დარ ჰაცე ფარმზინა დაცე ყორმზინა ცახასად პირას და კადაზიცն ბარად ვა მადმა ფედან სარხ კანად. ვა თიმ ფანდუალ კამანდარ ხიცანაი მაზარდა ზაღ ვა ამონ ჯნანიზ მაზარდა. Avardom, ma avardom, ma karricma xottu, ma slabs kutta. Ma bne qabluk tawdi, ma dach qab ma ya qabal falawd ma yum atildista min ma. Колеской демокуттам сывалатты. Ма бома мухайка сарачам и хой удайт. Розе зокуттум свалач. Дерман начи хистадал. Хо. ма უხთა ფაშაშამა იადნა ფანდაკ თავზაროდის მაჯი იონკო ინა დოსკურე ფაშამა როზმა სვალოს ყილოი უინე და მოμό ქუნი ნიკაშაიროკაზი მონოს ეხინე შამკუტომა სიუ სიუ хорошо მასტიანო პოიტაკუთ ფირუხკუტო ო ნაპოიტა ოფში Можно ეზრაჟურო. Сусана მენვედი შპორმაჟეთ. Сусана восьмой годы. აბა ხსავ ქამყომა ბაშა ხო თქვადამ შავამ გეწელს ვალონიმა. მა ჟავჯიყავმა აშედესტამ. დიკკაგ მონ ქამდარ ნახასტა ჯეთამ და ბაიას ვალატიმა. დიკკაგ მონ ხიშავადმა ბოშედესტამ შამაინენ ისკუბენად რატაიკოიმა მან ანაპამადამ რვითამ ავტობუსთა შატავედესტე. მანა არვესტოი. არვესტოი конечно თინგზენ ვედი ვიდარ. ფალა აშედესტამ. იხბონ მორემა მორე ვედესტამ, მორე არ აშედესტამ. მა სუსანა რევარტონ კოლიასკა მა ანნათა სისტამ კოლიასკა ბადგაკუტან უშკამაია სისტამ აშესევალონენ ქუთფე ბოზზადი ფასტიანია ბოზი დამამანე ვახტე ვიდერზე მანდონ კოლოსკო შამასისტეთ. ო მა ჰაი ბოზზადი ფასტია მა ნეა ბოზეტამ ქუთ ბოზზადი ბირასევალატან ავედესტემა уже როხოსტესტამ ხაჟარმა ფაშავა მანენი უვერსაგუს რბოშედი მანენ ჟურე იუსვალონ уже ნაზეტტო იუმ ვერესაქთადან იუსვალონ დავენ ფასტია ბოზზადი ორაკას ბაქას ქოტა მა ოი მი ანნა ნაია საბონო მოტტო ვით ვისენ როხკანე მაიურემესენ ჩერენ დარმაშტი პლასტიკუდր ბოფთუდ ხაძო სტე ოშედესტა მაგურაგ მახისტარ ლაპუდარ ოშედესტა მაგურაგ მა კამდარ კაფე კაფე ვედესტე კამდარ მილიცია მილიცია იკუხევედი უშე დუა ნოიაბრე მერთა სახასტუდაითოფტ მა ქვეტა მამამადამ მაფანდე ნამენა დატუი კაფე იაბო იაფტო კაფე უშე ვაგვერტამ კაფე მა ბოქვეტუი მილიცია ოკოტა მა ურდამ ბოკოტოი ους ეთქანენ ცვალონე აი ესე ნიკროხკანე ალხატა რემესე ბაიდავე მამაშტეკანე დედამუშ მოხანა ნადა.